Ya, TV Sharp Alexander Slim 2 ya, Slim 2. Kerusakannya, TV tidak bisa start dan lampu indikator menyala merah ini ya. Seharusnya dia berubah menjadi kuning, tapi ini tetap merah. Oke, kita coba lihat saja. Ya, ini mesinnya. Kita coba ukur tegangannya ya. Kita hidupkan lagi. Ya, lampu indikator menyala tapi redup ya. Kita ukur tegangan P+ 115. Kecil sekali ya, sekitar 50 volt. Kita coba tekan tombol channel, siapa tahu ini memang posisi standby ya. Ternyata kita tekan tombol channel pun tidak ada reaksi. Kita tes switch tombol channel ini masih berfungsi atau tidak. Ya, tombol channel ini masih berfungsi ya. Jadi seharusnya ketika kita tekan tombol channel dia langsung start, tapi ini sama sekali tidak start. Dan sepertinya tidak short juga ya, jalur tegangan 115 ini. Coba kita lihat. Oh, ternyata terlihat elko nya meletus dari belakang ya, dari bawah ya maksudnya ya. Ini terlihat elko nya keluar karetnya, bukan dari atas. Biasanya elko meletus itu dari atas ya, tapi ini justru dari bawah, terlihat seperti ini ya. Elko ini terlihat karetnya keluar dari bawah ya. Kita coba lepas elko nya. Ya, jadi elko untuk tegangan 115 ini yang bermasalah ya. Kita ganti. Nilai aslinya 100 UF 160 volt. Ini saya ada pas sama ya, 100 UF 160 volt. Untuk nilai ini sebenarnya lebih tinggi, lebih bagus ya.
UF ini lebih tinggi, misalnya 150 UF juga bisa. Voltase ini 160 volt atau 250 atau bahkan 400 pun tidak apa-apa ya. Yang penting tempatnya ada. Ya, tapi idealnya ya seperti ini. Kita ganti sesuai dengan nilai aslinya saja. Ya, jangan sampai terbalik pemasangan kaki-kakinya ini ya. Oke, sekarang kita tes lagi. Kita hidupkan sambil kita tempelkan probe multitester ini ya di tempatnya, di tegangan B plus 115. Kita hidupkan. Ya, tegangan normal ya, 125 ini, dan TV langsung start. Oke, raster langsung keluar ya. Coba kita ukur tegangan yang lain. Tegangan untuk terutama ya untuk 180 voltnya untuk RGB ini harus normal ya, 180 volt. Ini mendekati 200, bagus. Karena jika tegangan untuk RGB ini drop, ini juga bisa mengakibatkan TV protect ya. Dan tegangannya normal.